ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, ахӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи декабрьла 2, жумягӀ бархӀи саби. Дарган мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Хамис бархӀи, декабрьла 3-личиб, Россияла Президент Владимир Путинни Федеральное собраниеличи гьар дуслизиб бурхьуси дугьабиз иш гьакӀлис бурхьухӀели, нушала улкала дахъал мер-мусаличибадти руководительти иличила аргъес Москвала Кремльлизибси Георгиевский заллизи цалабикибтири. Илгъуна балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъистан Республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповлира. Владимир Путинна дугьабизличила бурули, ГӀябдулатиповли ишкьяйдали иб: Улкала Президентли иш яргалис Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизлизиб бекӀсигъуна мер бурцулри саби терроризмаличи къаршиси дяви бузахъес чараагарси гӀягӀнили биънила масъалали. ХӀейгеси биалра, Дагъистан террористунала чябхъинтала бекӀсигъуна объект сабри. Нуша гьанна дус байхъала вайнукьабала чябхъинти агарли, цархӀилван буралли, нуша террористуначирад чедидикилра или бурес вирар. Нушала республикала Россияла террористуначи къаршиси дявила опыт цархӀилти мераначибра арагӀебли пайдалабарес вирар. Журналистличилси ихтилатлизиб Рамазан ГӀябдулатиповли буриб, Владимир Путинни сунела дугьабизлизир нушала республикаличи хасдирутира дахъал масъулти лер или. Амма илини имцӀали пикри бяхӀчиаибсири республикализир рушбатчидеш дузахъниличи къаршили дяви бузахънилизир челукьути масъулти лерниличила. Ил шайчиб республикализиб жигарчебси хӀянчи дурабуркӀули, нушани илгъуна анцӀбукь агарбирнилизиб бузахъуси хасси службара акӀахъублира, викӀи ГӀябдулатипов. ГӀягӀнили саби пачалихъла органтачи халкьла бирхауди имцӀабиахъес. Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли республикала лебилра юристуни чула санигӀятла бархӀила байрамличил мубаракбариб. Илгъуна байрамла бархӀи кабизахъни юридический органтазиб бузути хӀянчизартала кьадри ахъбуцни ва нушала улкализиб законти дузахъуси пачалихъ ва гражданский институтуни дузахъни саби. Гьар бархӀила юристунала бузери сабира гӀямрулис урехиласи, законна гьалар бархьдеш ва адамтала бутӀацугдеш мардарни саби. ХӀушазирад дахъал секӀал дигахъути сари законти тамандирниличи хасси хӀеруди бузахънилизир, пачалихълис ва гьарилра адамлис чула ихтиюрти далтахъниличи хӀеруди бирнилизирра. ХӀушала гьарилра бархӀила бузери бяхӀчиаибси саби законна тӀалабуни тамандирниличи. ХӀушаб гьаннала гӀергъира бузерилизир сархибдешуни, даршути гӀямру дигни балахъулра или бурули саби республикала бекӀла мубараклизиб. Декабрьла 3-личиб лебил дунъяличиб халкьани-ургабси чулахъунала бархӀи дурабуркӀуси саби. Иличил бархбасахъи, Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов республикала халкьличи ишкьяйдали дугьаизур. Ил бархӀили нушази гьачам-гьатӀи гьанбуршули саби чус кьисматли кьадарбиубси агилизибти адамтас жамигӀятли гьарилра журализиб кумекбарес гӀягӀнили биъниличила. Дебали мягӀничебси саби сунела арадешличи хӀерхӀеили, гьарилра адам жамигӀятла член виъни, илизиб багьуди касес ва санигӀятла устадеш дяркъес, спортлизив виркьес ихтияр лебни биъни балес. Чулахъ адамтала илдигъунти ихтиюрти пайдаладирахъес кумекли бетарули саби Дагъистан Республикала пачалихъла программа, сунезибра чулахъуни дурхӀнас, илкьяйдали цархӀилтира адамтас гьарра шайчибадси кумек гӀеббаахъес чебиахъуси. Медицинала, бекӀахъудила ва цархӀилтира журала кумекличибли чулахъунас имканбикӀули саби машгьурти гӀялимтили, художникунили, музыкантунили бетаэс, олимпиадала абзаназир бутӀакьяндеш диресра. ХӀуша арадешлизир нукьсанти адамтас уркӀиагар хӀедиубли, хӀушала гьала сегъунти-биалра мурадлуми тӀашдатурли, илди гӀямрулизир детархахъес имканти диубли дигулра, бурили саби мубараклизиб Рамазан ГӀябдулатиповли. Дагъиста правительствола председательла заместитель МяхӀяммад ГӀисаевли бекӀдешдирнила удиб яргаличилси совещание бетерхур ва иличиб ЖКХ-ла предприятиебани пайдалабарибси хутӀла шалала чебла ихънила масъулти хӀердарибтири. Ил масъала пикрибирули, МяхӀяммад ГӀисаевли буриб, хутӀла шалала чебла ихъахънила шайчир далдурцути тяхӀуртачи хӀерхӀеили, гьачамлис ил масъала арзес имканбикӀули ахӀен или. Транспортла, энергетикала ва бархбасла министерство Министерстволизирти баянти хӀясибли, республикализиб хутӀла шала пайдалабирути дахъалгъунти ЖКХ-бани «Энергосбыт» бикӀуси компаниялис бедлугуси чебла 617 миллион къурушла хӀисаббирули саби. Чучиб халаси чебла лебти сари «Дагводоканал», «МяхӀячкъала-Водоканал» бикӀути обществоби, «МяхӀячкъала-Каспийск» шагьуртала бархбяхъибси компания ва цархӀилтира объектуни. Илдигъунти организацияби лер Хасавюрт ва Избербаш шагьуртазир, Шамхал посёлоклизиб, кьакьурби шаладирнилис, Унцукулла районна ЖКХ-ра. Гьалаб хутӀла шала пайдалабарнилис багьа кайсни къелгӀеббикуси штабли кьабулбарибси протокол хӀясибли, пайдалабарибси шалалис 100 процентла чебла ахъахъес чебаахъибсири. ГӀур биалли, пайдалабируси шалалис гьар базлизиб багьа бедлугахъес ибсира. Аммаки аги барсхӀебиуб ва лерти чеблуми гьалар кьяйдали кавлули сари. Совещаниела итогуни кайули МяхӀяммад ГӀисаевли Дагъиста транспортла, энергетикала ва бархбасла министерстволичи хъарбариб декабрьла 8-личи бикайчи ЖКХ-ла предприятиебачил бархси хӀянчи дураберкӀили, илдачиб лебси чебла ахъахъести тяхӀурти далдуцахъес. Нушала улкализирадти багьахъниби. Даг Москвала Кремльлизибси Георгиевский заллизи Россияла Пачалихъла Думала кӀелра палатала депутатуни, Россияла регионтала бурги, Конституционный ва Верховный суданала вакилти, законти кьабулдирути собраниебала председательти, динна цалабяхъунала бурги, жамигӀятла деятельти, журналистуни Президент Владимир Путинни гьар дуслизив Федеральное собраниеличи бурхӀуси дугьабизличи лехӀбизахъес жибарибтири. Владимир Путинни сунела дугьабиз бехӀбихьес гьалаб терроризмаличи къаршили бургъути дявила бургъантас баркалла багьахъурсири. ГӀур илини илгъуна дявилизиб алхунти Россияла адамти ва цакамси гьалабван Турцияла бургъантани нушала улкала самолёт кабикахъниличибли алхунти лётчикуни гьанбиркахъули, 1 минутла лехӀдеш багьахъур. Илала гӀергъи Владимир Путин цалабикибтачи ишкьяйдали дугьаизур: ХӀурматла Федерацияла Советла членти, Пачалихъла Думала депутатуни, Россияла адамти! ИшбархӀила дугьабиз заманала тӀалабуначи ва ишбархӀилизир нуша хӀердирути шуртӀрачил, нушала гьала тӀашдизурти мягӀничерти масъултачил дартасунти сари. БегӀ гьалабси яргалис баркалла багьахъес дигулра хӀушаб ишгъуна балбуц гӀеббуцнилис, улкала кьисмат ирзуси замана цауркӀдеш дакӀударили иша цаладикнилис. Ишдуслизир нушаб гьарли-марси хъархӀерагарси ва кьуватчебси пачалихъ кабизахъес дахъал къияндешуначил дяхӀягес чевуркъу. Россияли баркьудиличил чебаахъиб сунела ватӀанланти мяхӀкамбарес, вархьдеш гӀерли нуша дургъути диъни. Нушала улкали илгъуна сархибдеш виахъубси саби хӀуша россиялантала кумекличибли. ИшбархӀи гьанхӀебушес хӀейрар Украинализир кадиркути анцӀбукьлумас нушани бедлугуси кьиматличила. Ашкарси саби, Россияли Украинацун ахӀенну, гьалабла Советский Союзлизир калунти республикабира гьарра шайчирад гӀердуцили, 1990 ибти дусмазир чула хъархӀерагардеш сархахъес кумекбарниличила. Гьарилра халкьаназиб ихтияр лебси саби чула хъархӀерагардеш ва азаддеш диахъес. Илгъуна хасбируси саби Украиналичи ва узити халкьличира. Улкала экономика гьалабяхӀ бикахъес далдурцути тяхӀуртачил гъайикӀули, Владимир Путинни ил шайчирти плантази кадерхахъурти шел бяхӀчибизличила буриб, улкала промышленность гьалабяхӀ арбукес багьандан чеимцӀати 20 миллиард къуруш арцла декӀардарес гӀягӀнибиркур. Илди арцлизирад ца бутӀа гьаркьятигъунти проектуни хӀясибти хӀянчи дурадуркӀахъес регионтис декӀардарес, сагали бузерилизи ахъибти предпринимательтачи чебирхьуси налог камси биахъес ва иличибли чула масани улкала базуртачи гьаладихьахъес имканти акӀахъес гӀягӀниси саби или. Илдигъунти далдуцумала гӀяхӀдешличибли имканбикӀур дурала улкназирад дихути масани нушала улкализир дурайутачил дарсдирахъесра. Дунъяла экономикала тяхӀяр-кьяйда гьаладяхӀ дашули сари, алкӀули сари барсур вачар бузахънила сагати блокуни, технологияла кьялилизир халати дарсдешуни детурхули сари. Ил багьандан нушачиб чебси саби илгъуна баркьудила гьабкьянали детаэс. ГӀягӀнили саби нушаб экономикала, технологиябала, санигӀят кайсахънила шайчирти имкантира пайдаладирес. Халкьани-ургабси агиличил гъайикӀули, Владимир Путинни буриб: «Нушани валулра Турциялизир чула кисмира арцли дицӀахъили, террористунасра илдигъунти имканти чили сарил алкӀахъути. Сириялизирад хъям-кьацӀдарибти набт Турциялизи диахъес террористунани кумекбирули саби. Илкьяйдали дакӀибти хайрумачибли ярагъ исули сари. Инсап-хӀяя агарти хӀиллурти дурадуркӀули сари, сарира нушала улкала, Францияла, Ливанна ва цархӀилтира пачалихъунала адамтачи къаршили. Гьанна нушани ункъли валулра, хаслира Турциялизиб дигӀянбиркули биъни къачагъуни, сабира Северный Кавказла мер-мусаличиб гьаларти дусмазиб хӀербирули калунти. Цазаманализиб Турцияла халкь бузери дигути ва пагьмучебти халкь саби. Турциялизиб нушала гьалмагъунира леб. Нушани илди цугбурцули ахӀенра, Сириялизиб нушала улкала дявила бургъанти кабуршнилис жавабкардеш дихути къачагъуначил. Нушани сеннира хъумхӀертехӀе террористунас кумекбирутачилара. Илди чула улкалис хаиндеш дирути ва бегӀлара цӀахси баркьудилизи ахъибти адамти саби. Иличила багьаб Турциялизиб нушала лётчикунас ярагъ ахъдуцибтани. Чула баркьудлуми мардирули, террористунала хӀиллурти кӀапӀдирутани нуша илгъуна анцӀбукьличи вариш хӀедирниличила». Багьуди кайсахъниличил гъайикӀалли, гъамти 10 дусла бухӀнаб школабала бучӀантала лугӀи 3 миллион байхъала адамличи хӀисаббирули саби. Илгъуна кьадарли багьуди кайсахънила качестволичи асарбарес сеннира асухӀебирар. Правительстволичи хъарбарибси саби багьуди кайсахънила хасси план хӀядурбарахъес. Илизиб чебаахъили саби сагати школаби дирни, бучӀанти сагати технологиябала тяхӀяр-кьяйдаличи бурсибарнира. Илала дурабадра, бучӀанти сегъунти шуртӀразиб хӀербирулил, илдала бегӀтала доходуни сегъунти сарил, илдира пикрилизи касили, дурхӀнас царугти имканти диахъес гӀягӀнити сари багьуди кайсахънила кьялилизир. Россияла Президентли Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизлизир дурибти лерилра пикруми хасдарибтири ишхӀелла дунъяличибси агилис, Турцияла ургаб акӀубси цахӀбалгундешлис, Америкала Дархти Штатуначилси нушала улкала бархбаслумас, Россияла бухӀналаси ва дураласи политикала масъултасра. Ахирлизиб Владимир Путинни буриб: «Россия — ил халаси дунъяла ца бутӀа саби, сабира гьаб-гӀергъидешличил гьалабяхӀ башуси», — или. Нуша Россияла гӀяхӀдешлис бируси хӀянчилизир дузехӀе ва гьаладяхӀ дашес хӀяракатра бирехӀе. Или биубхӀели, сархибдешунира диахъес нушаб имканбикӀур. Баркалла биаб хӀушаб иша цаладикнилис, хӀурматла гӀяхӀли, — бурибсири Владимир Путинни. ГӀур Россияла гимнра зайбухъахъунсири. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссёр Роза Муртузалиева.